tungah ki-apna khat vei nei. Pasian in dinga ka worship ten pen worship ka practice ma vua thu ngen khawm e, tua cianga unang tua ngen khat hoih ka sak ma khat a pen i nuntakna pen eima khut sungah om lo ma, tum a man bang example a ngenna pen mi khat a nasepna makaite i pa khat pen zingsang tho khin tua khit ciang ihmu suak lai ci. A ihmut cianga zingsang a tho khin pen ihmu kik in, a ihmut kik ciang a tho kik nawn lo a si suak ci maw. Tua dan khawng a ngaihsut cianga pen en tun mailamah kei tua hih ning ei, tua sem ning ei, na sem ning ei, sangkah ning ei ci in lametna tampi tak, lunggulhna tampi tak kinei le zong i nuntakna pen eima khut sungah om lo cianga maw bang piang ding ci thei lo. Tua hang Pasian hehpihna om lo hileh, Pasian ong itna om lo le i nuntakna pen thakhat thu a sivat thei maw ci man Topa tungah ki-apna neina, Topa nong hehpihna lian hi, nong itna lian hi Topa. Ka kha sung tawh tu nong kep man lungdam in ci thakhat vei lungsim tak tawh ki-apna nei khawm phot ni. Amen. Halleluiah, halleluiah, amen Topa. Nong itna nong hehpihna om lo hileh Topa. Oh, Topa lungkhamnate, lauhuainate, kim le pam ah Topa zetna tampi om mah te, Topa nong hotkhiat ma lungdam ngiat ngei Topa. Oh, nangman Topa. Oh, lungkhamnate, lauhuainate pan Topa. Nangma hehpihnate tawh Topa nong tuam den a Topa nangma hehpihna. Zingsang khua phate nong muhsak den ma lungdam ung Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, damlote damna le Topa. Hong kikhawm zo nai lo damlote mahmah damna thupha piaksak ngiat in. Tuni a Topa biakpiaknate hong kalsuanpih lang thuapi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hehpihna sim loh ci tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Bang lianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mai nuai kong zuan. Kisaktheihna suakkhiat. Beng zen na, Topa min phat khawm zen zen lai ding. Amen. Haksatna te lum mei bangin hong kai le lunglau ken ci-a hopih ken Topa. Amah hong itnate ngaihsun ding hi leng, ngaihsun zawh loh itna lian lua hi. Sum le pai tawh lei ding hi leh lei zawh ding hi kei Topa itna. Haksatna i tuak zah lunglau ken ci-a Topa hopih ken a lungli Topa tung khat te kiang na lei lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Dam maw Zion tate. Dam tuak thei a ngei Pasian thupha hi. Leitung i cih pen tuni kikhop hangin ah mai nipi a kikhawm hamtang ning cih pen den a, worship te gen mah bangin ah mai nipi a kikhawm hamtang ning, zingteh na sem hamtang ning cih pen kuamah a mah khanciat om lo in ah Pasian in ah a biakinn siangtho nuamtakin ah hong tungsak kim ahih manin ah nakpitakin lungdam hang. In ah hong kikhawm thei lo, a dam lote ahi zongin ah, nasemte ahi zongin ah, Pasian in ah Zion tate i omna khempeuh ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tulaitakin ah leitung sia in, i omna zong sia in ah, mun tuamtuam gam tuamtuam zong sia hi. Natna satna la tam in ah, lungkhamna zong tam in ah, in leitungah pen laktohna i cih pen, Pasian hong pai a, Jesu in ah a mite hong kaihkhop ni hong tung ahi pah kei zongin ah, in mipi khempeuh hong sap ni, hong lak ni a om nai kei zongin ah bang om hiam cih leh Pasian in ah nang nuntakna, kei nuntakna hong lak ni ni pen, ei a dingin ah leitung a dingin i tawpna hi a. Tua mah bangin ah i theihsa mah bangin ah sia dongte khawng ahi zongin ah cidam mahmah in ahi zongin Pasian in hun sa ta ahih manin ah Pasian in ah, sia dong ama kiangah a samsuak hi. Tua mah bangin ah mihing pen i nuntakna leitungah i om laiteng pen, leitung a ding hi a, Pasian in hong lak ni ni ciang, ama kiang a zuan ding hi mah bangin ah tuni in ah biakpiakna pia in ah zing ciang tua nang sem ding ci a na vision na geltoh hangin, ka geltoh hangin ah tangtung pah ding hi cih pen kuaman, a mah khanciat om lo a. Tulaitak bangin i gam en leng, i Kawlgam bang en leng bang ci hiam cih leh natna satna pen COVID-19 pen lau citakin a kilau, leitung bup a kilau hi in ah, ahi hangin ah tua sangin ah ukna sungah pen kibuai in ah dahna kahna le hagawina pen tulaitakin ah i gam ah om hi. In nang zong na mu a, ken zong ka mu a, tadente en leng pen khasiat huai mahmah in ah, in i sisan khat hi mawk ahih cianga en zong hih teng pan bangmah i lawh theih loh hang, i huh theih loh hang, i panpih theih loh hangin ah kina na kisa mahmah in ah, nung nipi a, siapa i gen mah bangin ah, in haksatna a tuah taktak ciangin midangten a tuak ahi phial zongin ci mai ni ei gen pak in ah, hih gam tuamtuam, mun gam tuamtuam ah haksatna a omte i sam hangin ah, na i sakte hangin ah, i Kawlgam ah i mipihte in ah haksatna tuahte, i sanggam i laizomte hi mah bangin ah na i sakna pen, om phadiak hi. Tua mah bangin ah, siapa cih dan le a na sate lakah a na sat diakdiakte hi mawk hi ve, i pen Kawlgam a dingin maw. Tua hi cianga leitung ah pen haksatna tuamtuam om in, tulaitak pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh, leitungah mihing in ah pen lungdam mahmah ni, ka lungdam mahmah ni, nang na lungdam mahmah ni, ahih kei na khasiat mahmah ni, na lungkham mahmah ni cih pen leitungah pen a om den, i nuntakna i bahuah khat hi. Ahi zongin ah tuate kawmkal ah pen bang mite pen hampha pen hiam cih leh pen Pasian maipha ahi theih zahzah a zong a, Pasian tawh a kinai dinga lampi a zong, ahi theih zahzah mah a pang, Pasian tunga a kipia mite pen a nuamsa penpen hi in ah, tua khit tak ciangin ah, i innkuan sung ahi zongin, i nasepna ahi zongin ah, i vaksuk i vaktohna ahi zongin ah, tua Pasian sungah na lungkim mahmahna le Pasian sungah na khamuan mahmahna in pen nang ahi zongin ah, kei ahi zongin ah pen khamuanna, lungmuanna hong pia in ah, tua in ah pen cidamna, lungnopna hong pia hi manin ah, i cite damin i lungte nuam leh, mate, i cite damin i ankamte limin i ihmut nuam hi. Tua hi manin ah leitungah pen siatna pen om den, om den ding ahi zongin ah, hih siatna pen a bei nading, pen thu nget ding zong ahi a, ahi zongin hong om den, hong om den ding ahi manin ah, a diakin ah tulaitak i Kawlgam bang siatna, kahna le hagawina tawh a kidim laitak ahi mah bangin ah i vei tek a, in thu i ngetsak tek a, ahi zongin ah hih zong hun khat teh hong hoih veve ding hi cin lametna i nei hi. Pasian in ah pen hiah Lai Siangtho sungah gam khat sungah zong haksatna tampi tak, tungsak a, ahi zongin ah Pasian in ah hun a sak tak ciangin, hoihna, thupha a tunsak mah bangin ah ei nuntakna sungah zong, damlohna, haksatna tuamtuam i nei phial zongin ah Pasian nang le kei pen, hong bawl ahi mah bangin ah, hong angvan ahi manin ah biakinn siangthote zuan thei in, i nuntaknate hong hawisak ahih manin ah, Pasian in ah thupha hong piaknate pen tua lam in ah la zaw leng cih pen ka lungsim sungah tu laitakin om hi. I ngaihsut tak ciangin ah haksatna bekbek, haksatna bekbek, lungkhamna bekbek i ngaihsut tak ciangin ah kithanem in ah, i lungsimte ihmu thei loin, mete ihmu leng zong kikhang lo pahpah maw, haksatna taktak tuak leng ki-ihmu thei loin ah, an ne leng zong an bel kine a hiang, an kam limci om lo ahi na. Tua ahih ciangin Pasian thu ah, Pasian in ah tua dan a lungnopna hong piak theih mi pen mi hampha hi mah bangin ah Pasian maipha i zonnate khiam lo a ma i pan semsem ding cih tua themcik khat introduction hong gen nuam ing. Lungdam in ah Lai Siangtho tawm sim nuam ing. Late nambat 46. Pasian pen eima belh le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa ahi hi. Tua ahih ciangin leitung kikhinin mualte tuipi sung a kidenna zongin a tuite ging zuazua in phuan zuazua a, hih ginna hangin mual liante a ling zongin i lau kei ding hi. Sangpenpa tenna khua siangtho Pasian khuapi a lungdamsak gun khat a om hi. Ama laizangah Pasian om a, amah a kiling kei ding hi. Pasian in phalvak tungin amah huh ding hi. Minamte lungkham uh a, kumpi gamte kiling hi. Ama aw gingkhiasak a, leitung kicim gawp hi. Vanglian Topa ei tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. Hong pai unla, Topa sepna hong mu un. Leitung gamkhing a suaksak khinna hong en un. Amah in leimong dongah gal beisak hi. Amah in thalpi kuaitanin teipi susia a, lengte mei tawh a haltum hi. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keima hong kisangsak a, keima hong kisangsak a, leitungah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Topa ei tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. Halleluiah. Bangbang hi zongin ah Pasian in ah eite pen hong angvan mahmah hi ka cihna bang om hiam cih leh, tutungin bangin COVID-19 hangin ah ahi zongin a kibuai in, tua khitte i gamah zong siatna tampi tak om hi mah taleh, tua buaina hangin zong damlohna hang hong nusia sanggam a om hangin ah, hih siatna tawh kisai in zong tua dana kikap liangna ci mai ni, tua dan lianga om liang lo in ah i meltheih, i sanggamte ahi zongin ah, i mipi sungah zong khat le nih zong om in, ahi zongin ah i pawlpi sungah tua dan liangin ah sihna manna liang, Kawlgam hih zah taka hamsatna kawmkal ah omte hangin ah Pasian in hong angvan veve ahih manin ah tua zong lungdam huai ka sa. I nuntakna pen a beisa tampi tak, ka ngaihsutna pen bang ngaihsun ka hiam cih leh, leitungah pen i nuntakna pen hiah Lai Siangtho in a cih mah bangin ah kumpi gamte kiling, kumpi gamte pen Pasian in, Pasian mah hi a, a lingsak. Tua khit tak ciangin ah a hoihsak zong Pasian mah hi. Tua mah bangin ah a hoih nading a zingsang khua a vak ding tak cianga khua a mial mahmah banga, i gam zong pen tu laitakin ah khua a mial mahmah laitak hi a, ahi zongin ah Pasian hoihna hong pia veve ding hi. Tua manin ah i tu laitakin pen ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, ei haksatnate zong thupi lo ka ci kei a, i mipihte bangci leh nuntakna nuamsa ding hiam cih pen ka vei mahmah a. In, ei pen Pasian in a gam nuam hong tungsak in ah, mun hoih hong tungsak hi, a taktakin ah. Ahi zongin ah i sanggamte, i tanaute, i gam mite haksatna hong tuak taktak ciangin ah, haksatna tuak taktak ciang eima sanggam mah na hi sehseh i cia maw. Tua hi ciangin ah thu pen i ngetsak dennate hangin ah khiam lo a, Pasian in a hun khat ni ciangin ah eima belh Jacob Pasian in ah eite pen hong angvan ding a, thupha hong pia ding hi cih tua teng tawm hong gen nuam ing. Na lungdam in ah hunte a banah zomto ni in ah, tua pen hun tomno ci ni maw. Thuzaksakna ahi zongin ah maithak muakna le sum piapna pen Reverend Michael Lian hi ding a, aman hong sapsak henla sum dong ding pen Pa Tung Sian Muang, Pa Go Khup Tuang, Pa Ngaih Sian Muang maw. Hih teng hi ding in ah, dente aman hun a sak dan in ah siapa in hong samto leh cih tua ama hun a piato hi ni. Halleluiah. Cidamna hong pia Nipi siangthote tuni bang hun hoih takte hong ngahsak in ah lungdamhuai mahmah in Pasian in ah hih bangin ah ni bel a tang pha mahmah vakin pualam ah kei bang kap zezan vei le takah nuamsa mahmah in ah Pasian hong kap dan ding ngaihsut ning in ka lungdam in tuni ni pawl sung ah Topa in cidam takin hih ciang hong kalsuanpihna tung lungdam Topa min phat masa hang. Tuni mi thak lua zom khol lo kha hi ni maw? A hiang ah tun hih laitak Mangpi hong kikhawm in ah tu laitak bel mah a khit mi dan khat hi vak. Bang le bang le tangval sitset in hong kikhawm thei man lungdamhuai sang hong kikhawm den ding in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Si le sa dan in ah welcome cih tak welcome mah hiam. Amah a tu laitak bang hiam maw, nasiatak a thu hong etsak ding hiam. Pasian hong gualzawhpih ding a, a hun na peuhpeuh ah tu laitak suakta tuak pian maw, Pasian in ah khat veivei suahtakna hong pia thei zel e. Tua man tuni in ah amah bel tuni in ah ei a pa hi ei pen. Ei kiang hong pai zel Topa'n minthanna tang ta hen. Lungdamhuai sa ing. Tu ciangin ah nau a suak thak zong om hangin lungdamhuai in ah, a gai thak na om na vua le, mai phak phuah ding khong, gai thak khong muak zel leng ut vang aw. Tute pen pawlpi punna maw. Mi hong su, bang hiam maw, mi thak hong kikhop tak ciang a pawlpi a kipung hi loin, nau suak, ka bang hiam a gai thak khong pen muak tak lo mahmah dan e. Tua man deihtakin Topa in ah hihte khong i a hoi tampi tak om in, thupha kipiapia, pulpit pana thupha pi i piakpiakte, nau khong hong pai theih lengleng ciang lungdamhuai ka sa a, nau pen nau gil sungah Topa'n gualzawhna hong piak ciang deihtai thungetna i nei ding a. Tuni-in, tu ciangin ah, tuni-in Pasian in ah ei i nuntakna sungah a lamdang takin hong khel toto in ah, hih laitakah paak hong leisak ci ni maw, paak hong leisak pen kiten kum 11 a pha, Pa Thang Deih Khaite ci ve aw. Pasian thupha pen kiten kum 11 ta, ta nei nai lo om thei. Kha mai thei mah ta leh. Kum 11 a phak takten ta li nei ci dan khat ahi ve. Tua bang dan tuni-in ah kiten tak mahmah hi mah va din. Suan le khak i neih ding Topa'n hong deih ngiat maw, lungdam ngai hi. Tua manin ah aman paak hong leisakin ci ni ngei, sum hong piaksakin a suang bel hih design hoih ve aw. Kua ai tam maw, a suansak maw. Tuni-in a suansakte zong pen, a lei pen, a sum piaten pia ziau in, a lei tak ciang ua sum, paak zongin kual zonin, a hoih ding va tensakin, a hoih nono tak ciang a hong suansak lai ahih manin tute bel amau a suangte le a sum piate a kibangin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih pen i genkhak ngei khol lo. Tu ciangin ah, Topa thupha hi. Tu ciangin ah Sunday mai nipi bel an pal ni sa liang nge nge lai ta an pal tam peuh man maw. A taktak ding pen mai nipite hi. Ci se leng maw. Mai nipi taktak an pal. Ei pawlpi in ah i zat, a thupi mahmah i zat hi. Topa'n an pal ni hoih taka zang thei dingin cidam takin ah i lungsim a pal tek, i ngaihsutnate, sum le pai pan ahi zongin, sepna bawlna pan ahi zong, khaigui khaigah pan ahi zongin, i piak nop bangbang Topa'n piak theihna hun dia an pal mai nipi zang thei ding man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat hang. Ciangin ah, Pauno pa ci dektak hi ing ah, hiah ka dina le ka khut zungbuh a lamdang khat om leklak ve. Hih bang dan khong style maw. Mawtaw a hoih nono lei ding ah, hih bang dan ah khai se ding e. Bang dan tun Pauno Topa'n ah Honda Civic a kum bel gelh ahih ciangin ah 2019 a kum gelh lote a kum khong gengen sak se lo ding e. Pawlkhat pen a kum gen loh a phamawh khol lo zong om pawlkhat om lel ahih ciang maw. Lungdam huai ka sa tuni-in ah hih Honda Civic bel kei ka deih den hi e. Ka deih den hi Honda Civic bel. ka tun cil a lawmte khat in nen hoih seusau peuhmah khat ne i ciang a tuni in ah, a tuang nuamte in ah na ngen peuh zong tuangsak dih hi. Topa'n a lamdang takin pawlpi zong lungdam peng Topa'n thupha piaksak ta hen. Ciangin ah Pa Vung Suan te Nu Kim te in ah tangaknu mel hoih mahmah khat hong nei in, tangaknu ci leng bel a khial tawh kibat hang a ngaknu dih dong a Topa'n thupha piaksak dih cihna hi ziau lel maw. Tua man tuni in ah, den Sasan a nau hong pua geigai in, a nu tangin hong pai in, in ah a nau tung hong puaksak in lungdam huai in ah, in ah a nu hong kikhawm zo nai lo hi in cin, lia awi sawm ciang maw. Tuni in naunu hoih tak kimuh manin ah pawlpi le leitung gambup le Zomite le Nashville le ci lai nai le, khat a khangto dang thai peuh maw. A vekpi in gen ni ci leng in ah Japan gal ciang dong tung kha vakin gen nawn dah ni tua teng. Lungdam huai. Tua ciangin ah biakinn mun thak kia kong metsak. Malai pen i biakinn mun thak bel a kiseh om khol lo hi mata guai. A kiseh om lo in ah tulai ah thaman a sanga pai zelte Topa'n thupha hong piaksak in thaman sang in malai bel thaman hawm pah pai. A pai pen thaman ngah in ah Sia Suan in ah biakinn mun hong metsak in lungdam huai ka sa a, Topa'n a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. Nung ni nih ni zong Pa Gente in hih laitak pen kuamah piak sawm lo, ken zong ding dingin ma laitak a ken kong met dia ci leng a kiza lo neih se. Hong phal vet lo a ciang kiza lo neih se. Kong met dia cin sawt vipi tak ding tak a tawpna tak ciang a bang lo khat tui khat tawi in ah i cia ding ding pong mawng te a met khit tak tak ken tui pia zia ve maw. Tui a limte ci mai ning e. Tua mah dan tuni in ah Pasian a dia aituam neihte pen Topa a dia angtan huai mahmah sa ing. Pasian zong angtang in cin, hih banga Topa'n nasep hoih hong sepsak zelte Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Inn mun bel hiah tansian i bawlte zong lungdam huai hi. Na pai sim zel ding, ni ding an bel Nu Ban Kim tawh bel ko ni nih ning kituah zel in. Tun bel maute bel kei tawh kimuh dih ut lo hiam, ni nih ning hong pai kei in. Na pai sim zel in, na siangsasak zel in maw. Lungdam huai in tuni in zong lungdam ko thuahthuah hang. Tua ciangin ah van pua mawtaw ci ven, hih lai-ah Sia Tuan Pu ten zanin ko an ne gawp lu, a lawpna an khawng ne gawp khin ung in maw. A nek gen hong ci ken la, nek gen beh bilhet keng in, a lamdang mahmah. Mite a neih dia a ngaihsut den ngei lo khat mawtaw hi ve. Lei zong a sawm ngei lo khat, a lei dit pen a bang a, a tuam seh mahmah hinte Pasian, a tuam seh, Sia Tuan Pu ten. Hih pen pawlpite khawng bang a gospel kuan a tuamtuamte tuang le ci le, ci kei zo tutna nih bek hi cin, lian mahmah tutna nih bek hi cin a. Te pen Topa'n zan bel ko a tui a ha in na ne ziahziah ung in maw, lungdam huai in. Topa'n pawl sungah hih banga khantohna hong piakte lungdam huai ka sa a. Tuni in ah Pasian in ah hih mawtawte Topa'n a lamdang taka a zatna uh ah thupha a puakpuak nadin Topa'n pawlpi mite zong an a vak nuamte tu laitakah ten nadin lem peuhmah ci leuleu ve amah zongin. Tu dan khawngin maw, lungdam huai hi. Topa'n zanin ko a min nei lo, a lim mahmah a nong vak. Nam tam peuhmah in ah min nei lo. Ken tua Sanpia khawng a sak le lah hi lo. Mohen ga cih lah hi lo. Ciang He ga cih lah hi lo. Kausuai piu cih zong lah hi peuhmah lo in mah amau thei vak. Hong piaten thei vak. Ko a nete zong kuaman ka dot thuang Sia Dam zong thei kente. A lim mahmah, tua pen ki-order thei kha inte cin um mah ing. Lungdam huai. Tuni in ah hih bang dan in ah Topa gualzawhna tampi tak ngah khit takte neihsa tawh biakpiaknate zangto dih a. Tuni laitakah Pa Muangpu ahi zongin, Pa Khuptuang ahi zongin, Pa Muangpi bel hong pai thei lo dih dan khat in cin, a nunggual pan hi cun ka kaih toh takte Pa Cin Khen Tuang a ci inah sum hong donsak le maw. Tunin lungdam huai in. Inah hong pai unla sum i dong dia. Pauno zong pai henla, hih laitakah i phawk bangbangin maw, i mat manman ap to dih mai vak e. Khut khawng a tawi kei a kiap man lo ciang khawm in a hong pai naka le bel a kiap khin. Ka lo kei zong a ap khin. Tisia. Hih lai mah. Tuzah dong a Topan thupha piak hi. Lungdam huai e. Tuni-in ah Mate lian 6 a neu 20 ah ngetin a nek theihna, gutaten an luh theihna, hih leitungah sum na khol kei un. Ngetin la ne thei lo, gutaten la guk ban lo, zong muat thei lo, a sia thei lo, vantungah na sum na khol uh cih pen tuni-in ah sum kholna a pai tek hi hang. Tuni-in sum na khut zong hum unla, thungetna kong nei dia, a nin kong ap to dia. Tun Topa kiangah thungetna nei ni. Halleluiah, amen. Topa Jesu ka Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta in. Tuni Topa Pasian, ni America ni 18 ni a lamdang takin Nipi ni siangtho nong zatpih man lungdam thu kong ko hi. Tua bek tham lo Topa kong tawh thagui thatang pan e sum le pai Topa nong piakte, anpalte le Topa Pasian tu kuk tu hih laitak kong tawi sum le paite siangtho tak nangma khut ah kong ap hi. Topa Pasian a kizat ka zek nangma minthanna hi ta hen. Tu ciang Topa Pasian hih laitakah pa tawh Topa Pa Khaiten a kiten kum 11 bang a pha ahi a. Topa hih sungah nangman na tate na kepnate hangin Topa biakpiakna dingin hih laitakah paak hong lui hi. Nangmang siangtho namtui tak hong sang bek tham loin amaute nuntakna a nupa bua kha lamah sa lamah paak bangah palh dingin thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Tua man tuni-in Topa an palong piate a dingin zong Topa a zah tampi tak thupha hong piaksak inla. Tuni-in Topa Pasian hih laitakah nangman nong piak mawtawte, Pauno in Topa mawtaw hoih tak khat mai Topa nangman na pia. Mawtaw ka khawl uh ciang Topa Pasian hong nawk kha ding tampi tak vei leh takah pai-in ka mai uh om in ka nung uh om in Topa nawk loh pipi dong a kinawk khak theih hun om ahih manin hih siatna khempeuh lakah a kisam lote nawk loin meisante le Topa stop sign-te ah Topa siam henla na ta tungah Topa a khuahto le thupha tampi tak ngah nadingin sum le pai tampi tak le na mite le Topa amau innkuan mahmah, amah mahmah zong a hawl cianga khamuang in a thupha nong piaksak nong kepsak ding nangma khut ah kong ap hi. Na tate Topa tuni-a sum le paite, anpalte, paak kualte le Topa hih laitakah paakte zong nangma kiangah Topa kong lui khempeuhte uh siangtho takin thupha nong piaksak nong gualzawhpih nang le Topa sum le pai zong a zah tampi takin Topa a kek seu thei lo, a sia thei lo, ngetin ngek, a nek a nek theih zawh lohna vantung gamah na khol na cih bang sawma khatte Topa thupha tampi tak nong piakna dia zawi tampi tak Topa na bawlte a tawn khempeuh na tate tawh a thupha namkim nong phung uh sak a nong gualzawhpih nang dingin sisan manpha tawh hong lei na kuam Jesu na min siangtho suangin a thak na khut ah apin lungdam thu kong ko uh hi. Lungdam ei le. Topan thupha hong pia in aw. Va pai vo, tampi tak va khon kha vo. Lasa nuam i om hia, lasa nuam? Pasian min phat nuam i om leh pai thei maw? Nong pai kei vua le bel ken ka gen nop tampi tak om lel e maw? Hong pai vo, hong pai vo, kua sa nuam? Pasian min phat nuam om le maw? Om lo maw? Ok. Le, amen. Khut beng na tawh muang ni le. Halleluiah. Tu sung teng ka lungsim a la khat hong suak mahmah in, hih la pen Hehpihna tawh musician ten ong sa, ong bang khat sak lai cin uh maw. In, hih la pen ka ngaihsutna pen hih leitungah dahna kahna tampi tak om hi mah ta se leh, bangci dia i tawmvei i nuntak sungin ah, ei a dingin ah i hamphatna pen, i hamphat nadingin ah i u i nau kithei diamdiam in ah, innkuanpih i sanggam i unaute kithei diamdiam leng, tua leitungah i hamphat ding hi cih tua ka ngaihsutna in ah cih la hi. Tua hong sa ning. Hih la pen nidang in ah Sia Go Dei tawh Haicin a pai in ka phawk giugiau khat gen leng. Haicin a upapi pa palian in ah hih la pen ka sak a leh, ama sungah Kha Siangtho na nasem hi ding hi ven. Tua sung teng khitui luang in ah, ken pen hih la tampi tak vei, tampi tak sa, sa in ah, kikhop khit ciang Sia Go Dei kiangah, koi ci leh sa, la hong sa, sa, sa ka cih leh tua dan hi lo. Mi tua dan ciang nang la sak ci tak na sa, sa dih na pan, pan dih ci ci. Aman hong hi lili. In tua ka phawk giugiau khat hi na, in lep cih zong om kei. In la sak lo sawt in khelhna om le la maisak le zong ma. hamphatna om thei lai. Nu le pa, zi le tate tawh i u i nau kithei diamdiam leng tua bek mah i lawhtak ding hi. Himahleh Pa kiang i tunte tua mahmah tua munah ei teng le lunggulh teng kicing ding. Dana lungkham buainate bei ding hi. Himahleh Pa kiang i tunte tua mahmah tua munah ei teng le lunggulh teng kicing ding. Dana lungkham buainate bei ding hi. Tu sung teng ka lungsim ah hih hong suak lawmlawm ahih ciang hong ding gawp hi nge. Lungdam e le. Langsa tanu ahi zongin ah, tuni a piakkhiatna khempeuh ahi zongin ah, tua khit teh sumpi apna ahi zongin ah hong neihsak Zion tanu tapate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I pawlpi sungah Pasian thupha hong pia in ah, pawlpi kal khat sungah i thuphate pen ngaihsun to leng, tampi tak Pasian thupha hong pia ahih manin ah, i pawlpi zong hampha ka sa a, i pawlpi sungah zong lungdam huai thute om toto ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. In ah den a ka gen sawm khempeuh pen tua la hi pah in maw. Hong gen nawn kei ning, lau nawn kei vo. In ah tu in ah Pa Thang No in ah hun tomno maw, hun a deih zahzah, hih tengah hun tomno khit ciang a deih zahzah ci ni. In ah Topa'n hong zasak ta hen, amah a sam hi ni. Halleluiah. Kei gen ding pen Pasian thu lam hi veve a, pa ken cin sawlmanna zong hi veve maw. A masa pen in ah, den a hun ukpa cih dan a, thu kong hon a neihna dan a, i Kawlgam vai hi in cin maw, kei kong gen ding, ZIUSA le ZIT tungtawn in ah Zogam Democracy Fund kici in ah ZDF, tua pen tampi zong pau hon khin maw, ei pawl sungah zong in ah, Pa Mang Suan in tuni in ah zasak in ci ahih manin ah, den a ka cih dan a sawlmanna le ZIUSA tangmi board member ka hihna tawh zong hong gen hi ning in ah, piak dih hanciam ni, a hiang piak ding ana hi peuhmah lo maw. 10, 20, 100, 200 pia zote a hampha hi in cin, tua pen, tua huhna pen ZIUSA tawn ding in ah, tua pan a ZIUSA in ah tu ciang bel hih ci dan a zek ding cih bangci dia, khensatna om nai lo maw. Ahi zongin ah geelna pen, tua movement pen ki usapi ci diam a, ki focus ding in ah tua kihuh ding cih hi in cin, tu ciang piak theih nading pen ED Pu, i khuapih maw, Tualsuan, tua zong kipia thei, tu ciang sumkem treasurer Pu Hau Mung hi ngel in teh, Hau Mung zong kipia thei. In ah tua pen kei tungah zong nong piak nop uh leh zong ken min sei in na pia ding in ah, tu ciangciang bang hi leh ka thei khel kei leh 80,000 va kingah ta. In ah tua pen ei kiang pan zong piak ding ana hi peuhmah lo den a ka cih danin, tua ahih manin ah 10, 20 i kihelna ahi zongin ah, ei le ei bangci dia i tha i ngal zang thei lo ahih manin ah, sum tawh hanciam in ah, tua khat pan la ni in ah, cih khat a kizawn hi hang in ah, den a ka cih dan a Pu Tualsuan le Pu Hau Mung ahi zong, kei tung ahi zong, ahih kei leh ZIT makai Pu Mang Suan ahi zongin ah kipia thei hi cih khat tua hong zasak ing in ah, a pia kim ciat ding le a pia zo ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Tampipi hanciam tek ni ei, gam le minam a huh nadingin a maw. Ina a hanciam lo, a piakhia zozote a hampha hi. Ina Pasian ina hih ciang hong zawhpih to ta na tun siapa zong na kigingging hen la. Kigingging dih cih ciang a pai nai lo dih dan a ve. Ina na kigingging hen la maw. Ina tu ina amah zong a sam kuankuan hi ding a. In Pasian ina hun hoih, hun manpha hong pia ina, tuni Sia Thang ina deihtak na vik to in hong ci ina, ka vik to dih teng khempeuh pen nang ahi ka cih hi ina tuni a yang ken zong tawm kong gen nuam a. Pasian ina tuni hun manlang tak ang paisak ei ciang a tawmkhat bel gen ding ka cih pian hi in maw. In Sia Thang ina, Sia Thang pen thupi ka sak mahmah khat om hi ve. Bang hiam cih leh a sermon pen a neih tak ciang a, aman a sermon na pen ngai zel hi cih pen ken thei ka ve. Amah sermon pen ngai zel leng pen bang om hiam cih leh tua sungah, aw, tua ka thugen pen hoih ei. Ahi kei leh hoih kei ei cih pen sermon, i sermon khat pen a hoihna le hoih lohna om hi ve tun. Kei bang pen kong din to ciah hiah hong kikap gawp ei ciang a i lungkhawng am gawp e maw. Ina tua pen tuan denga ka gen teng bang pen ken khatvei ngai kik hi leng, aw, tua ka gen tua pen hoih kei ei. Ahi kei leh tua pen hoih ei cih pen ken thei ding e. Ahi hanga dena kong gen teng pen tun ngaihsun kik leng pen a vekpi a mangngilh thei e maw. Ka cih ciang mangngilh zong nei ding, theih zong nei ding. Tua dan mah banga siapa pen thupi ka sakna pen bang hiam cih leh a sermon pen ngai zel hi cih pen thei kei ve. YouTube sung khawng a maw. In tua hi cianga en hih teng pana deihtaka kam i gen khat pen nial pai khuan om vet lo ve hiah nuai a te pen. Ahi cianga kinial thei lo mawk ahi cianga manin man ta kei le pen hih tenga pen amen a ci ana man tawh hong kici cia ve maw mipi ten pen. Ana man tawh kici cia ve. Tua hi cianga tua pen sermon pen ngai mahmah hi ci pen siate ahi zongin a hun zang khat peuhpeuh pen ken thupi ka sak tua hi ei. In i sermon pen hoih maw hoih lo. Gentehna in, aw hih pen tua ni a gen ding a kituak hiam, tuak lo hiam cih pen. Gentehna in Pentecost ni banga hun zang, ahih kei leh gentehna in nopna ni, ahih kei dahna ni khat a hun zang bang ahih leh pen ngai kik hi cih pen thei kei cia ken pen thupi sa kei ve. In i khelhna pen kuamah za za hoih om vet lo hi cianga leitung mi pen. In tua dana kipan tah tawh hi manin a pen ken thugen ding a muang lua e maw. Tua hi cianga tam gen lo ding a cia ken tua pen ama hoihna thupi ka sakna tua gen nuam ing. Ina Pasian thu pen a ngai zote pen hampha ina en zong i sermon mah ei amah i ngaih kikkikna en zong pen aw mailam ah hihte gen kik ning ei, hihte gen nawn kei ning ei cih pen ei le ei pen kipuahphatna omsak ahi manin a tun Kawlgam khawng ahi zongin ahi lam i tun ciang bel tadensa tuamtuam, news tuamtuam zong i ngaihdan a tuam tek in om ina. Kawlgam bang a pen zane khawng a pen bang kici hiam cih leh tua menta mite khawng ahi zongin a sudawte khawng in a pen bang lai a thiam cih leh pen kei pen tua tunga video ka kizaihna pen ahi kei leh ka la khumna pen liphiute khawng bang ahi leh la ka khum hi na, tua ka la ka stage show bawlna tungah nong ui phan theih nading hong zong un. Gentehna ka khelhna hong zong un. Ka lasak dan, ahih kei leh ka khut koih dan ahi zongin ah, gentehna ka sam met dan, ka puansilh dan, ahih kei leh ka omdan, mipi tungah ka omdan khat pen hoih na sak lohna uh hehpihna tawh hong gen un. Phone nong set nop uh leh hih teng phone nambat. Tua khit teh lai nong khak nop leh ka leihsa. Ci-a a sudawte khawng in a pen tua dana ahi ve. Tua khit teh bang om lai hiam cih leh menta mite in zong zane sungah tua dana ahi e. Tua tungah movies gentehna a chit zatlan, Korea zatlan bangin tuat leng mate. Korea zatlan bangin tuat leng zatlan khat ka kizaih tua tungah pen tua ka khelhna hehpihna tawh hong gen un. Ci-a tua dana amau zane sungah pen information kila in ah, amau le amau pen ka khelhna hong gen un hehpihna tawh ci-in. Tua hi leh pen kei mailam ah kipuahpha ding in ah, tua sangin ah step khat khangto ding ing cih pen mipilte ngaihsutna hi. Tua hi cianga Sia Thang thupi ka sakna pen ken tua hi ve. Mi pen i hoihna a om mah bangin ah i hoih lohna zong om, kam zong i gen tun mipi mai-ah i kam gen leh hih tut khop khawngah i kam gen khawng pen kibang vet lo e maw. Tua hi cianga mipi mai-ah bel i dintoh tak cianga i lungsim a tuam, i kamah a pulak a tuam in i deihdan pen kigen lianlian thei lo mawk e. Tua hi cianga ngai kik zel ding in ah, en mipite in bel amah sermon-te gen khempeuh a nuai pan hi kei e cih theih loh mawk ahih cianga, no na gen kei zong vua pen na gen bangmah uh pen a nuai pana kingai hi photphot. Tua ciang ei a bang pen bang thupi hiam cih leh media zong thupi mahmah e. I media pen USA gam Zomi i kikhopna kei theihna a bat le pen media ah a kinlim ngaih mahmah pawl a ka tuat e ve. In full-te le ei a pen kina ngaih pen e ve. Media hi leitungah Zomi kikhopna ci ni kei theihna ciang a beisa maw. Ken bel tukum khawng bel en zo nawn khan a beisa 2020 ma khawng bang no zong na en le cin uh zia, Pa Thang Note khawng man thei mahmah ding e. Tua ciang hih i sermon pen nakpi takin a hih teng pan pen thupi mahmah e. Hih tengah kam khat na gen pen leitung bup ah min ngai hi cih pen i theih ding pen thupi e maw. Tua hi cianga deihtaka kiging sinsen a, siaten kam nong gen lian uh pen tha kingah mahmah ven. Tua hi cianga Sani ni khawng op theihna ding, Sani nipi khawng op theihna dinga nasep a kizongzong a kileh taitai hi ven. Maw, Sani nipi bang ci leng op ding hiam? Cia siate thugen khawng ahi zongin ah mite Pasian min phatna lah kingai nuam. Tua ciang siate thugen zong a kiza nuam a, nipi ni khawng pen off day ding khawng a kizongzong e ve. Cih dan hin, tua hi cianga Pasian in a pen ei pawlpi pen hong nakzat mahmah hi cih pen, tu hih tengah i sermon khat pen tun bang gen a media ten hong khahsak hi zenzen le hih ka kam gen pen i Kawlgam a ten zong a mu om thei e. Mate Malaysia i Zomi ten hong view veve ve. In ei pawl bek hi lo, pawl dang ten zong hong view. In en zong mi a zong i view om. Siang gen leng gen ta full te bang ei pawlpi sungin zong khat le nih in view veve. Ei pawlpi sung zong full te zong hong view veve cih dan gentehna hin maw. Tua hi cianga i kam gen khat pen hih teng pan leitung gam bupa thugen hing kici ding hi lian e ve eite pen. Halleluiah. Tua cianga i kam gente pen a thupi deuhdeuh le pen hong zak nop deuhdeuh ding hi. Cih pen Sia Thang i thupitna tawh ka gen kawmkal ah maw kong gen hi na. Tua cianga sermon i cih pen a ngaite zong thupi e. Ei lam pan zong tengah ten deihtaka ciltui kai lianga thu hong gen ina en lut susu cih zong bel mate piang liang sam lo e, ko dana nasep tam lua hi kei nak le maw. Ko bel Zion Kapu ina no pawl pen tu la na nasep hu pen kikhawm le cin zong na mit zong na hah zawh lo piu. Khat vei kikhop sunsun na lut susu ve vang cina. Tua ina tua dan om la zong hong maisak un la. A yang ko zong hanciam mahmah dih hong cih pen hong gen nuam ing. Ina tua cianga i sermon khat pen a thupit dan maw. In deihtaka kal khat tua zing cianga kipan pen aw mai kal ah tun bang gen bang tuni bel siapa ina den ciang amah na kigingging hen la. Tuni a siapa bel thutuam cini nung Monday ni peka kingak hi tai ve. Tun mai kal ah pen Sia Khup a pen sermon di zia om hi ven. Sia Khup sermon di mai kal nipi ni a kingak la mahmah kik ding a ve zing ciang kipan maw. Tua hi cianga pen kal khat bang deihtaka kingak hi na deihtaka ya, deihtak Pasian min phat ding lai hi. Tua khitte sermon ngai ding lai hi a deihtaka kithawi gawp a, bangci dia ciltui kai lianga hong kizem e ve maw. Numeite khawng bang pen buai lua. Ya Sia Suan in a gen thei zel e. Kigin ni banga pen amau a puan diu teng khol cia maw numeite. Tua zah dongah kiging hi ven. Tua hi cianga pen hih teng pana sermon nong piak hu pen nakpi takin thupi mahmah ina tha kingah mahmah hi cih tuang gen nuam ing. Ina Pasian ina tapang zasak dinga bangbang ila ding to photphot ni. Tuni siapa ina hun hong zang ding ina aman a tawp dong hun hong la suak ding maw. Ina kei pen ka ut bangbang ka pau nuam zong ina tua ciang hi phot ding. Kei a pen in Pasian le a zang ding Kha Siangtho i muakna na khut betna tawh muak ni. Zion tate Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Zanin ah i vekin ah i lumkim a, Topa hang bek mah in ah zingthawh nuam i tho kim tek a, pulpit siangtho biakbuk ciang dong tuni-in ah biakna paina hong nei thak zel a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko kik hi. Halleluiah! Halleluiah! Online panin ah main service biakpiakna hong piakpih Zion tanu tapate hih lai man, hih lai mun panin ah Min manpha bel, Nazareth Jesu min tawh kong welcome uh hi. Halleluiah. Online pan biakna kong piakpih uh leh hih takah biakna hong piakhawm Zion tanu tapa tawh a kibang in ah Topa thupha hong tung ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hai le, mipite tu kik phot dih ni. Tuni nakpi tak lungdam in. Thu masa kong gen nop om in ah, Lai Siangtho lamah i lut ma in ah, pawlpi buppite i hong pattahna le hong thungetsakna le hong hanciampihna hang le board-te le ka seppih siate i hong panpihna hang in ah, April ni 8 ni in ah District Conference ah siampite, district siapite, general siapite i sathau nilhna, thungetsakna ka na ngah thei a, Topa'n kithuahpih in ah tua ni ka pai ni bang uh zong mawtaw accident nasia mahmah in ah mi 40 bang ka noh ciah uh a, ahi hang in ah siapa in ah, district makaipipa message hong khaksak in ah, aman zong siampi thungetsakna, all day service thungetsakna tawh kisai a nungnung penpen ah na khinsak in ah hun nuamtak ka va lap thei uh a, tua takah ka khanah a mang lo ding sathau nilh le thungetsakna bek hi lo in ah, hiah a mattai ah ko mi guk pha in ah Lai Siangtho bu khat tek hong letsong uh hi. Halleluiah. Khut beng dih guaiguai, khut beng dih ni, praise the Lord. In ah ko mi guk pha in ah Lai Siangtho tungah ka min ciat uh na gelh sitset in kei a bang, ei hi leng hih a tung dawn khawng at kha ding e maw. Kei bang at hi leng a tung dawn khawng at kha ding. Amau hi a nuai ah na atsak in ah, hih in khiatna nei in ah, kiniamkhiatna tak tawh nuai lut tak in ah ama na sem ding cih etsakna hi in ah, hih ei Zolai mah in ah na atsak sitset in ah, Reverend Cin Ton Thang Cin na atsak in ah, hih letsong hong pia in ah, hih pen ka mualsuang, ka mualsuangte sung pan ka khanah ding mualsuang manpha penpen hi ci in ah Jesu min ah hong pulak hi ing ei. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah ka lungdamna hiah a kicua hi lo zaw in ah, Topa in ah Kawlgam pan ahi zong in ah, USA, UPCI zumpi pan ahi zong in ah, local pan ordain ciang a kop in ah hong sangsak in ah, hih ordain tawh kisai in ah sangoi sian in ah a siang sitset hi ta hi cih maw. Jesu min kong pulak a, aw le e zong om nawn peuhmah lo. Topa thupha hang bek in ah, hih ciang a tung le board-te le seppih siate le pawlpi mite in ah nong panpihna le nong thungetsakna uh a gah hih ciang a lo thei hi ing cih tua ka lungdamna Jesu min hong pulak hi ing ei. Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah chairman pu in a gen mah bangin ah, khatvei sermon limlim pen ken thum vei li vei bang en kik in ah ka zui tangtang a, pulpit ka luah nunung penpen Palm Sunday hi in ah, tua pen en kik thei lo ka hih man tu dong media-te kiang a na kankan hi ing. YouTube ah kiten lo in ah, i lai sia maw, i online hoih lo maw, internet kia maw ci in ah tuni dong ah a na dongdong ka hi a, ka hun zat nunung penpen Palm Sunday. Tua pen en kik nuam lua, deihtak a kisittel kik nuam lua, koi mun a khial ka hiam, ka Lai Siangtho thak le ka thulu lakna, ka tawpna kituak maw kituak lo cih pen ken teh cih tak a kiten ah kei le kei pen a na kisit den, a kinungzuih den khat ka hi cih zong den a chairman pu tungtawnin maw, hong kipulak vet hi ing ei. Nidangin ken tua thu gen kik ngei lo maw. Kha le tuni in ah nakpi takin ah lungdam hi. Tuni i thulu dingin ah i thulu hong gen masa ding hi ing. Thulu ka bulphuhte zong ken ka thulu mah tawh zong kik hi ing. Ahih theih leh media lamten zong hehpihna tawh ka thulu mah hong guansak in ah, thulu mah tawh ken en kik, zui kik, vai kik ka hih man ah tua zong hong thum phapha ing ei. I thulu pen vei le tak khut kidomsak ni. I thulu pen vei le tak khut kidomsak ni. Halleluiah. I Lai Siangtho sim ni. Paikhiatna a lian 17 a neu 12. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 17 a neu 12. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in ama nuai-ah koih uh a, tua suangtum tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahih ciangin nitum mateng ama khutte a kip hi. Halleluiah! Halleluiah! Vei le tak khut kidomsak ni. I simkhiatna kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat le ken thu ngen ning. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na nasempa hih munah Topa, na humop Lai Siangtho kammal Topa, a hing le a nungta Topa, na mite mai-ah Topa pulak khia dingin Topa pulpit tu-in Topa nong luahsak ta hi. Awle ka Pa, halleluiah, a hawmin Topa gingkhiasak kenla, a hawmin hong ciahsak ken maw Topa. Zaksasa i hiang maw Topa, zak ngei loh bangin Topa, aw, khuaizu bangin khumsak thei Topa nong khumsak in. Na mite adingin Topa a lamdang nasepna Topa, halleluiah. Aw, halleluiah, halleluiah. Nupa kalah, innkualah, aw Topa, head of department bangkimah, aw Topa, ka sepna ka mazap tek uah Topa, lamdang tak mai Topa, na thu hangin Topa, tuma thak nong keksakna, khaici nong tuhsakna a lamdang Topa, nangma sathau nilhna ngahsak ta in. Na nasempa Topa pailatin, na mite adingin Topa tunin a hawm guak ang dingsak lo a, nangman hong dinpih a, sathau nilhna le Topa, lawpna le Topa, gilvah takin Topa, ne in Topa, kham in Topa, innluam a zuan liailiai Zion tate nong suahsak kim ding lunggulhin, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuninah hun khat lai-in zong hih thu zong gen thei kha zelinah ka kingaihsun a, a hiang ka thulu pen a lamdang deuh khat in hong lut hi. Vei le tak khut kidomsak ni, ci hi. Tuninah Amalekte, Moses le a phuaih teng tawh Amalekte hong kido ahi. Hong kido tak cianginah hih thu pen ciltak le saupi in zong kong genkhol kei ding, i gengensa le i telsa ahih maninah hong kido uh hi, hong kinakdo mahmah hi. Moses in a khut lamto mawk inah, a khut a lamto takteh Amalek gal pen kineh hanhan in amau pen tawkik hanhan mawk hi. A hiang a khut hong kham. Mihing taksa mah tawh nungta ahih man a khut kham thei hi. A khut hong kham in, a khut hong kia, hong kia in, hong kiat tak cianginah a galte ahi Amalekte neh semsem mawk hi. Tua bangin a neh semsem a om tak cianginah thu khat hong phawkkhia inah, bang bai zonah tunin i makai i pupi Moses a kho nadingin suangtum la phot ni ci-inah suangtum hong zong uh hi. Tutna hoih mahmah suangtum khat hong guan phot uh hi. Tua suangtum tungah Moses hong tusakin, tua khit tak ciangin a vei le a tak pen Aaron le Hur in hong domsakin, a khut a sansak nak leh a galte Amalek pen kizo hanhan mawk hi. Tua Topa'n mithai le thupina tang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in a Zion tate, i vei kidomsak ni, i tak kidomsak ni, khat guak i cing zo kei. Tuni-in i pankhopna hanginah, a taktakinah nang le kei kipawlkhop i sepkhopna hangin hih ciang a kimatuna, hih ciang lawhcinna a kimu hi cih pen Jesu min i pulak ngiat hi. Praise the Lord. Halleluiah. Online pan biakna hong kipiakpih den hi. Hih takah meng service biakpiakna i kipat phetinah ei bek hi lo hi hang cih zong i phawk ding ka gen nuam. Online panin nakpi takinah khatvei ni zong hong kihopih hi. Sia aw, no bekin biakpiakna na pia kei uh, na piaksun a biakna kong piakpih uh hi cih pen hong mangngilh kei un ci mawk ahi ve. Tua mah tuni online panin biakna hong piate aw, tuninah vei le tak khut a kidamsak ding Pasian tanu, Pasian tapa, Pasian salphate hi cih pen Jesu min i tangko hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuninah awlmawh ding zongin paulap ding zong leng bei lopi. Paulap a bei lo nang le kei, genban nading zong a bei ngei lo nang le kei hi. Tua ahih man tuni tua khempeuh kimangngilh bawl photin, Jesu masak photin, i vei i takte kidompih in, Topa gam a dingin matunna gualzawhna ngah theih nadingin, i vei lam a thahat lo a thanem, i tak lam a thanem a thahat lo domto in, tua bangin i kidom thaksak ciangin Moses a khut khauh in Amalekte a zawh bangin, tunin nang le kei Topa in ah khutte kidomsakin, i thanepnate sincip mai-in, kiphawkmawh bawl mai-in, kimuh loh bawl mai-in, thu ngenin, Topa, na tapa, na tanu thakhauhsak in ci-in ah, a vei-ah dinpih, a takah dinpih dingin Zion tate Topa a thak na hopih ta hen. Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih thu pen nakpi tak thupi sa kai ve. Nak thupi lua mahmah hi. Aaron le Hur in khut dom lel hi ei. Amau galdo hi lo maw leh. Hih ci-in gen ngiat mawk le hang pen galdo lo a khut dom uh ahi ve. Ahi hang Topa in Moses khut a vei le a takah a domsak uh tak ciangin ah galdona letnet hoih penpen i ciaptehsak hi. Amen. A Moses a tut nadinga suangtum a laksak zong galdona letnet hoih mahmah in Topa in ciaptehsak hi. Tua ahih man tuni in ah i tutna khawl nadingin ah Jesu in ah hong laktoh ni, a mi siangthote hong tunna ni a nai mahmah, a tung nai lo ahih manin ah tut mun kip le khawl mun kip i kup theih nadingin ah tuni in ah i khuankho theih nadingin i tut khawl nading suangtum a zong, a vai zong i om kul cih zong Jesu min tawh ka pulak nuam hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa in hong telsiamsak ta hen. Suangtum la a neu pen maw, hi tuan lo hi. A vei le khut a domsak hi. Aaron le Hur a neu pen maw, hi tuan lo hi. Topa in tuni in i pan theihna kiu ning khat tekah pang dingin i lelhtak ahi, i zawhlah ahi, i galte i zawh nading khut a kidompih suangtum a zong a la, i talent ciatah a kalsuan a manawtte i hi cih pen Jesu min i pulak kikkik hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah nakpi takin ah ka lutungah sathau hong kinilh in ah, ka dekzangah luangsuk in ah, siapi khempeuh thu ngetsak in ah, hih Lai Siangtho letsong ah hong piak laitakin Topa nong tawisak lian mah si e ka ci. Ka khitui hong tak keuhkeuh hi in ah, Topa nong tawisak lian mah si e. Kei a neu mahmah, a lian mahmah, na Lai Siangtho humop nong tawisak maw ci in ah, siampi sang pente sathau nilhna nong tangsak maw ci in ah ka khitui hong tak keuhkeuh ahi. Tuni in nang zong, kei zong neu mah hang, vut panin ah, miksi thovai lak panin vaivut khu in ah a khangkhia ahi. A hang tuni in Topa in a niam pen khat, tuni in mite lakah pholak theih dingin a tawisang thei Topa in hun a sak tak ciang a tawisang zel ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua tak ciangin ah Moses a khut hong khauh hi. Moses a khut hong khauh ahih manin ah a galte Amalekte zawh citak zo mawk uh hi. Tua ahih manin tuni in muh theih gal, muh theih loh gal tampi tak i do ta. Leitungah linlawnna tawh kidim ta hi. Lungmuan nading khat zong om lo hi. Tua ahih manin tuni in ah nakpi takin ah vei le tak khut kidomsak dingte bangci bangin a genteh ding hiam cih leh tuni a music hong tum liliai uh hi. A dithate uh, ditha in i ciamteh a, ahi hangin ah a tuamtuam hi. Pawlkhatte a beat lam, pawlkhatte a lead lam, pawlkhatte hi a drum lamah cih dan, pawlkhatte a tuamtuam amau let mun san tekah hong len in ah, tua amau let mun san ciat tawh Topa hong phat tak ciangin ah Topa a lungdamna hong kim zel hi. Halleluiah! Lalpa lawmna a rawn famkim zel a ni. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni in ah media ten let cihtak hong len in ah, sep cihtak hong sem in ah, online ah hong vawkkhia in ah, hong khahkhia in ah, YouTube ah hong koihkhiatsak in ah, lai ah et theih dingin ah hong khahkhia zihziah in ah, online khempeuh leitung bup tuamdam in ah Pasian thu i tangko theihna tuni in ah hih takah lam man lo a set a lente omna hang hi. Amen. Hih takah lam tual ah kidiah man lo a ditha tum, music keyboard tumte omna hang hi. Halleluiah! Tua ahih manin i mun ciat pen a thupi vingveng hi cih pen Jesu min ah ka pulak nuam hi. Halleluiah! Topa in a thakin ah telsiamna, nunnemna, nuamtakin ah valhzawhna thupha hong pia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zan ni khangno hunah upapipa Sia Tuan Pun deihtak sermon. Zan ni papi ko gel bek. Keimah nu, keimah pa cia suk tum a kuaitan a cihna. Ei, Pa Muan Lian zong hi mite. Worship man lian leng tung lian se maw hite ni kuan pen. Tua hi na. Na sim a. Zan ni bel ko. Ka telkhialna ei teng bek mai na papi. Suangthu thum bang phawk zezen ka hi ve. Papi Ngo Ngam thum kikhawm thei in. Tua suangthu dana hong kitun tak ciang beel a kisuang thei ve. Amen. Halleluiah. Beel a kisuang thei so valval. Mete. Tua aksa tangcim khawng, sanpiu khawng a lim nono tua kihuan thei. Sermon pan zong tha ngah. Deihtak lum liang ma gen. Pau nam nga a zangpa hing ci vo. Halleluiah. Na sem a zan ni bang maw. Pau nam nga tawh Topa min a thangsakpa hing ci a gen ngiat ahi ve. Tha kingah mahmah maw. Khangnote tawh sawn kei. Pau khawng nam tampi tak siam sawm un ci. Nakpi takin tha hong pia hi. Nakpi takin ah tha ngah ing. Kha lei Lai Siangtho lut kik ni. Paikhiatna 32:31 i sim ciangin Israel mite in ah kham pasian na bawl tawm mawk uh hi. Gal pen tam mahmah, gal do mahmah kawmkal ah amau thu a a biak theih ding kham pasian a kisungtawm, a kihihtawm, a kilamtawm, amau khut tawh a piang thei tawm pen hong lamtawm in ah kham pasian hong bawltawm. Hih takah Allah ci zawzen e. Allah, hih mite in khelhna lianpi khat bawl khin uh a, amaute in amau adingin kham pasian khat bawl khin uh hi ci. Tua takteh Jesu pen heh mahmah cih pen telaih cianga a makaipipa uh, a pupipa uh Moses in ah bang gen ahi a? Thumsak ngiat mawk ahi ve. Thumsak ngiat mawk in bang gen hiam cih leh hih takah, ahi hangin nangmah in tu-in amau khelhna maisak in. Na maisak kei ding leh nangma gelhsa laibu panin keima min phiatkhia in ci lian hi. Tuni hih nampi tak thulian takin ah hong challenge mawk hi. I naseppihte, a rong kan bawlpuite an lo cesual pawh ni mahna. Tang khial kha mawnte, gamtang khial kha mawnte, kampau zong khial kha mawnte. A yang a mawhna eite a ciaptehsak ding hi loin Khrista ai a palai, Khazih le mipite kikal a palai sem, siampipa sa nasemte in tunin mawh i sutsak a kul ahi ve. Tua takah bang kimu hiam cih leh Moses in, Topa, hih mite mawhna na maisak kei ding leh nong ciaptehsa laibu sung panin keima min pen phiat in ci mawk ahi ve. Tua takteh Topa lungtang sukham in ah, Topa lungtang sukha ahih manin ah tuni in ah kham pasian milim a bawltawmna uh panin ah Moses kikham ahih manin ah a thumsakna kammal hangin ah Topa in a khelhna khempeuh maisak hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. A lungduai ngiat, a nunnem ngiat, maisak zawh loh a nei lo Jesu Pasian in vangliatna minthanna tang tawntung ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua hi mawk ahi ve. Ei, khat a na khat om leng, a liam khat om leng, a bai khat om leng kitaisan thei lo. Kinusia thei lo i cianga thum a kul le kithumpih ding, tau a kul le kitaupih ding hi mawk ahi ve. Tua dingin ah tuni-in Khazih galkapte Topan kipumkhatna ah nuam a sa semsem dingin, tonkhop le sepkhop lamah a siam semsem dingin ah a thakin ah lam hong lak hen la thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah! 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 Nakpi takin ah tha ngah ing. Paikhiatna 22:20 i sim ciangin, Topa bek sim loh pasian dang khat peuhpeuh tungah biakna a pia mi peuhmah kithat ding hi ci mawk ahi ve. Tua hi ven. A thukhun khauh lua hi ven. Topa bek sim loh pasian dang khat peuhpeuh ah a kun khate, khat peuhpeuh a kisungtawm, a kisuitawm, a kilamtawm, a kilemtawm mai khat peuhpeuh a kun om a leh kithat ding cih pen thukhun le thupiak hi. Ahi hang Moses in hih pen a thei lo maw? Thei mah. Ahi hangin ah theipipi mah in ah a luangkham in a mite adingin ah thumsak hi. Praise the Lord. Tuni-in ah thumna tauna ah Topa a bil ngong lo hi. Lungsim takpi tawh a thum, lungsim takpi tawh a kikote lungtang pen Topa in ah tamkham hi cih mu ahih manin ah hehpihna pia zelzel ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Nang zong na gamtat khelhna om ding hi. Na kalsuan khelhna om ding hi. Na kampau khelhna om zelzel ding, om peuhmah ding, kei a kipan om lua hi. Ahi hang Topa lungnemin nunnem ahih manin ah hong maisak zelzel ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun sermon dang khat a galkah ding. Sumhaupa le Lazarus hih tawh mehkhop dingin ah hong suak peuhmah in ah, Sumhaupa om hi. Tua pa pen Luka 19:19 i sim ciangin khatvei mihau mahmah khat om hi. Nisimin ah an lim nono nen puan hoih nono silh hi ci. Tua mihau mahmah pan pen nisimin ah an lim nono ne in ah puan hoih nono silh hi ci. Tua mihaupa in ah an lim nono le tui lim nono ne in puan hoih nono silh in ah kikhek ziahziah nisimin ah, a nisimin kilaih ziahziah om laitakin ah ci. Meima a vei Lazarus a kici mizawng khat zong mihaupa kongbiangah hong kikoih hi ci. A nat ding dan. Mihau mahmah om a, tua in ah a duh a deih nisimin ah ne zo a, silh le ten zong nisimin ah khek ziahziah zo a, tua kawmkal ah a zawng mahmah, a cimawh mahmah, meima tawh a kidim a kongbiangah hong kipuak hi vaw. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu pen nakpi tak hong kilo hi. Tua banah ah a kongbiangah hong kikoih tak ciangin ah mihaupa sabuai tung panin a kia an nengte a nek zawh nadingin ah a nuai panin ah hanciam in, tua an neng kiate duhgawh in ah a cilte a valhvalh. Hih mizawng mahmah meima tawh a kidim Lazarus ahi hi. Tuni-in ah i lungsim ah bang om leh deih ka hiam cih leh, mihau mahmah pa hau hi mawk hi. Nuamsa hi mawk hi. Ai ahi a genthei pa, gentheihna pen man thuak kha lo ahih manin ah khuangaih zo lo, hehpih zo lo hi. Mihaupa i an nekna sabuai tung panin an neng kia a kiat hun ding ngakin, uite tawh leilakah awmtalin bokvakin an neng kia ui tawh kizakimin a ngakkhawm ahi. Ahi hangin ah tua a ngakkhop laitakin ah ci, mizawngpa hong si in ah pa Abraham angah hong khawl in ah hong tu hi ci. Mizawngpa hong si in ah Abraham anglum hong tung in ah, Abraham anglum ah hong tawlnga in ah hong om hi ci. Tua tak ciangin ah mihaupa zong hong si leuleu hi ci. Hong sih tak ciangin ah amah pen kat le meikuang, phazo a ci ngei lo, kat le meikuang munah hong tung hi. Khawlta in phazo hi a ci ngei lo, kat le meikuang munah hong tung hi. Tua mah hong tun tak ciangin ah a Lai Siangtho tektek ah pen bang gen ci leh, a khuadak leh ci, vantungah Abraham angah tua amah tawh a nuntak lai-ah a genthei mahmah mizawngpa, meima tawh a kidimpa, Abraham anglumah a om pen mu hi, galmuh hi ci. Tua mah a galmuh tak ciangin ah aman zong thu khat hong phawkkhia in ah hong kiko in ah bang gen hiam cih leh, Pa Abraham aw, Pa Abraham aw, Lazarus in ah a khutme dawn in ah tui hong diah henla ka lei hong kawtsak nadingin hong sawl in ci. Ka lei hong kawtsak nading sawl in a cih tak ciangin ah Abraham in bang gen? Nang le ei kikalah leikap leikuampi in hong hal ahih manin, nang kiangah amah zong hong pai thei lo a, ko kiangah nang zong nong pai thei kei hi. Nang in ah leitungah nuamsa in ah an lim nono ne in, tui limlim lo ne in, puan hoih nono na silh laitakin amah in gentheihna namcin a thuak hi. Tu-in ngaihsun in, tu-in nang genthei in haksatna namcin na tuah laitakin, tu-in amah in nopsakna munah nang hong gal et hi ci. Tuni-in ah papite in paunak khat nei in ah, gentheih le zawn ding masak in ah nopsak ding le hauh ding pen nunun leng nuamzaw hi ci. Hauh a masak a, a nung gentheih kitam mahmah ahih manin ah Zomite sungah, a hiang gentheih le tagah lubawk ding masin in ah a nung ciang hauhna zaw khanglui papite in na teel ahi. Tua ahih manin tuni-in mihaupa nuntakna le Lazarus nuntakna sungah nakpi takin i lungngaih ding om hi. Tu laitakin i deih cing lo mah ding hi. Kisam tawntung mah ding hi. Ahi hangin Ni khat ni ciang tua haksa a i thumnate, genthei kisa a i hiautaunate, ni khat ni ciang i lungdam kohna kham lukhu hi ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua man tuni in ah, tua tak ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, mihaupa in, Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Meiphualpi sungah genthei lo mah ka hih manin ah, leitungah pianpih sanggam nga ka nei lai a, tua ngate kiangah Lazarus in ah Pasian thu, gupna thu hong gensak nadingin ah hong sawlsak in ci. Tua bangah hong sawlsak cih tak ciangin ah, Abraham in bang gen? Tua na sanggam mi ngate tungah Pasian thu, gupna thu a gen dingin ah Moses le kamsang dangte om uh hi ci. Moses le kamsang dangte om uh ahih manin ah tuate thugenna ngai ta uh hen ci. Tua leh mihaupa in bang gen? Hih hi na thugen man na hi, ahih hangin a sisa khat thokikin va pai-in va gen leh ka sanggamte um zozo, um zozo deuh ding uh ahih manin ah hong hehpih in ci. Ahi hang Abraham in bang a dawng kik? A sisa khat thokikin a va hilh hangin Moses le kamsang dangte thugen a ngaihnop kei leh kikhel zo tuan lo ding hi ci-in dawng hi. Tuni in ah hun manpha a nei lai nang le kei in i siam tawkin ah, i gen theih tawkin ah gupna thu i gen theih hun, hun manpha, ni manpha ni a tan lai a amsiam le a zeksiam dingin Zion tate Topa in vakhu bangin nunnemna le pilna thupha hong pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua mah tuni tua mihaupa hau mah ei, nuamsa mah ei. Ahi hang mitphiat kalin tua a hauhnate bei ahi. Tua mah tuni in ah i thulu a ciah kik leng, vei le tak khut kidomsak ni. Tuni in ah siamna a tuamtuam Topa in hong pia hi. Hih theih dan, siam dan a tuamtuam hong pia ciat hi. Tua man tuni in Topa gam a dingin, a mi siangthote a dingin tuni in kipasalsak ni, kithakhauhsak ni. Halleluiah. Tuni lian pen revive om lo ahi ve. Revive om lo. Revive om kei ci-in ah nuak lo ding hi hang. Tua lungdam siam ding hi hang. Halleluiah. An kam limtakin ciah ding hi hang. Amen. Tua revive tanga tun hiah Topa in hiah awng awngsak ahi ve le. Halleluiah. Tua hi mawk ahi ve. Tua dan an kam lim ding hi hang. Tua mah tuni in i hihna khempeuh bel pomsiam mahmah lel ding e. Pomsiam mahmah lel ding. Indiana ahi a leh, Boarding Gate ahi a leh, Sia Thawng Sian om lai-a, kua teng hiam aw khat in va zui cia. Sia Khup zong va kihel khai tam maw, la va sa uh ena. Thum vei li vei pankhial uh ahih cianga Sia Thawng Sian a din takteh, hih danin om kei un ci-a ko hong lak ka hi uh a ci cia. A van hoih gen mahmah. Tuni in ah hih danin ah no pawlpi pen om kei un ci-a hong lak ka hi uh ci cia uh e. Tuni in ah ahi bangbang a kisang ding ve. Amen. Halleluiah. Tua mah tuni in ah Topa zia pen om hi. Tua mah ah kisang siam tekin ah i an kam lim mahmah peuh leh vei le tak a kidomsak hi pah hi hang ei. A tuam dangpi a, a tuampi khat a a kidomsak luailuai ci tuan kei vaw. Ruai theh diam a le theh liailiai, semkhawm liailiai. Maw taw, hihkhawm liailiai. Tun kiakmet bang kei bang metpih man ngei het lo kai ve. Kiakmet bang metpih ngam man ngei vet lo in. Ahi hang siate zuma tuilum bung bang pen kei bang suang den bilbel kai ve. Amah tua neng khat zong Topa in gol taka ciamteh maw. Zani bang bel na kang pian ta bang cici ham chocho. Ka lai na khu vatvat kei. Ka lai ka lai ci mei botkhia. A dim taka ka suan le tun bel tun keihkeih bek ai ve. Amen. Tua ciang nengno khat zong pen maw Pasian in gol taka ciamteh hi. Halleluiah. Tuisa duh ta dia tun a dim taka kisuang hi. Tua hi cianga Sia Suan tawh ko bel cil pian inah, takha tong haite ka neih uh a thum vei tuak zang ciatciat. A thum veina bel mek let gawp sa mung maw. Pa kei maw. Halleluiah. Tua hi cianga khut kidomsak hi mawk ahi ve. Siamna a tuamtuam hong pia ciat ding, kibang lo ding. Tua hi manin khut kidomsak ding hi hang. Moses le a lawmte gal a zawh theihna a vei le a ziat khut kidomsak inah a tutna hong suangtum kilaksak ahi. Tua hi manin vei le tak khut kidom siamsiam ding inah Zion tate Topan thupha pia kim ciat ta hen. Online pan biakna kong piakpih Zion tate, Topan hih thupha Satan khat hong pia ngiat ta hen. Halleluiah, khut beng ziahziah ding, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hai le mipite vekpi in ding dih nei le. Mipite ding dih nei le. Ya, music te, praise and worship ten mun hong la un la. PC Vanlalhriat i la, ka lungsim ah hong om peuhmah inah, na honpi dan kei a ding a thupi e a cih maw. Tua i vekpi inah awikhawm ding hi hang. A mailam a zuan thei i om a leh zuan ciat leng hoih inteh aw. A mailam zuan khawm ciat ni, hehpihna tawh. Tua i vekpi inah awi ding hang a. Pasian thu hun manpha i gen theih hunte a mahmah ding hi hang. Lungsit lo inah mailam zuan khawm ciat ni. Lungsim takpi tawh awikhawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hei Topa. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. A hoihzaw a sangzawte nang adingin Topa'n nei lai hi. A hoihzaw le a cilzaw le a gilzawte nang adingin Topa'n nei lai hi. Hallelujah, hallelujah. lamto na nakpi takin a thu ngen a ki-ap ding hi hang. Topa hopih ciat ding hi hang. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa nangman na hi. A hoihzawte, a phazawte, a sangzawte ki-at in Topa nangman na nei lai hi. Oh, halleluiah. Halleluiah. Kei a dinga Topa nong kepsakte lian mah si e maw. Thu hoih la hoihte le vangilte le na thupite bei nai lo hi. Oh, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, halleluiah, amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. He can turn us, he can make us. Halleluiah. Halleluiah, Topa, halleluiah. Na nasempa nong pi dan lamdang e maw. Na mi siangthote nong pi dan lamdang e maw. Oh, na mi siangthote nong makaih dan Topa lamdang mah si e maw. Topa, lungdam ei maw Topa. Na mi siangthote Topa nong makaih dan Topa thupi mah si e maw. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa, na si tawh Topa na leisa. Na Kha Siangtho tawh na vak Topa, na mi siangthote Topa. Nong makaih dan le nong pi dan lamdang mah si e maw. Nong deihsaknate thukin gilzen mah si e maw Topa. Hey, halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Oh, amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, Hosanna, praise the Lord. Halleluiah, amen, halleluiah. Hih leitungin Topa sian lam manawh sehla. Hih leitungin Topa a tulkuan hi a. Hih leitungin a beibei hi ta a. Hih leitung nopnate nong taisansak hi mah ta leh. Nangma nopsakna Hey, ha, hui, ha, ha, bika, florese. Hui, ha, bika, florese, hui, ha, bika, florese, amen. Hey, God, florese, halleluiah. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan hong pai. Aw leikiu liam mi siangthote le online pai a kikhopihte le hih lai mun pan a kikhawm thei Zion tate tungah cidamna, khansauna, ama thu sungah kilawmtatna, kimaitaihna, sepkhopna, vei le tak khut kidomsak siamna thuphate i biakna Jesu a minin hong omin hong kip den ta hen. Halleluiah, lungdam ei le Zion tate Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.